Go baby boy! So, what's up mga kapasaway? So, ari naman tano. So, ang atong pag-istoryahan subong, ang party sa farmer, perfect farmer English. Farmer Carabao kagang Ido, no? So, ang sender sang ining istorya mo si Adrian Tagakay. Bubilatibay, perfect! Katahom. Okay, so, ang istorya mo niyo, may ara isa ka farmer, isa ka Carabao, kag isa ka Ido. Okay? So, ang farmer nga ina may utang sa iya nga kumpare man nga farmer na 100,000. So, gusto ya bayaran ang utang. Tiyan mo na nga paningwag sa magtanong kang mag-arado. So, sa isa kadlaw, ang farmer nga ina nang arado sila. Gamit siya ang Carabao. Ang iyang alagang Ido kasunod man na. Gusto niya bayaran ang utang niya sa migo ya, na 100,000. Sa susunod nga adlaw, wala nagipahuway ang ilang obra. 24 hours nga obra na yang ila sa pangarado, pangilang kag pamuso ng ilang nga pahuway. Ulit ang Carabao Biglang lapsi na, di ba? Itom ng panis ng Carabao. Biglang lapsi ng Carabao. Kay kapoy-kapoy na gid. Kaya Carabao, natakaan. Ang ambas ng Carabao, nagambal ang Carabao, ang ambas ng Carabao. Yun di po, tabilang tibayin din ako. Natakaan ako, kakapoy na gid. Nasyak ang farmer. Sang nabatian niya nga nagambal ang Carabao, nasyak sa kag nakulbaan, tinagdalagan sa paglagan niya ang Ido yan, nagsunod man lagan. Lente nga lagan ng ila sa paglabot sa punta, ginhapo ang farmer, ginahagal pati Ido yung ginhagal masang dalagan. Ti ang farmer nakulbaan gid, bubila tibaya. Ang ambal sa farmer, di putaya. Grabe man ang kulba ko ba. Ang Carabao nagambal. Kulbaan gid ko. Gulpi lang nagsabat ang Ido. Ako man gani, nagibot man gani ko. Gago! Pati Ido gali gambal man. Di, agini mo ni farmer. Nagdalagan sa ikitsipa yang Ido goro. Ikitsipa yang Ido. Puta nga storya no. Pating mga sapat subong gambal na. Yun di puta ya. Ang tawa lang ipiktos ang coronavirus subong pating sapat gambal. Yat. So madamo gyud salamat sa entry nga gin share mo sa ako no. So mang wash out na ta subong. So gina-wash out ko tagali si Lawrence Hook dara sa Hinigaran no, mga Vasquez family dra sa Hinigaran. Wash out man dira kay Ian Lee Oliver dra sa South taga Cotabato no, bulunti kalayo. Perfect. Wash out man dira sa mga taga Bago City, Negros Occidental no. Mga friends tada, mga relatives naman da basi miyara tada. So dira man kay Mr. Charlie Busico, Ponciano Siliadora, bulunti perfect ang mga pangalan do ko mga karaan ba. Ponciano Siliadora, Jansen Tabuhara, perfect. Okay, so wash out na sa inyo kay Joshua Agustar sa South Cotabato no, from South Cotabato. So wash out na sa inyo. So madamo gyud salamat sa inyong pagpamati. Sa luwat basi may entry ka mo, may ara ka mo i-share nga istorya, i-send nyo lang sa akon kay wanta. I-istorya ta, i-share ta. So madamo gyud salamat. See you in my next video. Bye.